Gouvernman bizin resezir li. Li pa akseptab ki par zot inkonpetans, zot amaterism, par mank de leadership, zot met tou enn pei azenou. Nou finn gagn enn dese adisionel. Laeropor ferme, seki lespas aerien ferme, seki bann avion pa pe vole, e boukou pei kouma Lenn, kouma Tirki, kouma Lerop, inn ferm zot frontier e pena vol. This message is for the Mauritian government. Good morning. My name is Natalie Fine. I'm a South African citizen. I work for Princess Cruise Line, and I was lucky enough to be repatriated yesterday here in Cape Town. Unfortunately, the ship that I came from still carries nine Mauritians on board. They have no idea when they will get home. Currently, the Island Princess is sailing towards Mauritius in the hopes that your government will open its doors for its own citizens. I beg you, please, have mercy on your citizens. They have the right to come home to their families. Me ou ena enn gouvernman ki nepli konpran ki vedir drwa enn sitwayin morisien. E mo trouve ki li enn zafer extrememan, extrememan grav. Me seki leziz inn dir, li inn dir klerman, li dir get sa, be si gouvernman mem pa pe les bato la mem vini, be kouma bann dimoun la pou debarke? Zordi fer gagn onte ou enn Morisien avek sa kalite gouvernman Pravind Jugnauth la. Nou pe anvi nou sipliye ou, ok, mo pe sipliye ou, les nou retourn nou lakaz, les nou retourn dan nou ti zil, dan nou paspor, nou enn sitwayin morisien. Donk ki ground ou pe anpes nou retourn nou pei? Mo sinpatiz avek sa nef Morisien ki inn vinn Moris pou pa les zot rantre la. Ou kone ki ete sa? Mo swe anfin realiz osi le ve de bann kamarad Chagosien pou ki enn zour zot kapav retourn lor zot ter natal. Morisien pa pou kapav rant lor nou teritwar. Nou finn gagn enn dese adisionel. Res kot zot ete, swiv le konsign saniter kot zot ete, e nou pou fer tou o ka par ka, fer enn manier ki nou kapav fer bann vol.